Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 11, a neu 11 pan 15 ciang. A man takpi kong gen in ah, numei sung pan a piangte lakah tuisawppa John sanga lianzaw kuamah a piangkhia nai kei hi. Ahi zongin vantung gam sungah a neu pen nangawn in John sangin a lianzaw hi. Tuisawppa John hun a kipan tuhun dongin vantung gam in langdona thuak a, migilo cikziatna nei lote in thakum hat suangin zawhthawh thu tawh vantung gam a luah nadingun a hanciam uh hi. Bang hang hiam cihleh kamsangte khempeuh le thukham in John hun dong thu a na genkholhsa uh ahi hi. Note in tua genkholhnate na san nop uh leh, amah pen hong pai ding pa Elijah ahi hi. Zak nading bil a nei peuh in za ta uh hen. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.